Wokto aiccé solo báiyain loitam azadi, añárar wokto aiccé solo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja RRI TV News or torfóttun aijja arekbar házir óiyi, aijja 4 tarík, 8 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagir torfóttun beca beci héngilla Rohingya koumoré guru zorgorá fán zorgorái zorgorái beca beci manúic ókkol, mora háñddi ókkol, héngilla Arkanottún manúic ókkol Bangladecór modé aiyér dé héngilla kissú kissú manúic ókkolottún Arkanor dokument fottor beca beci yar bútore lot fa zar dé, yiáno iínor babote. Ar héngilla din niki military torfóttun héngilla beca beci zaga ókkol, muluk ókkol, cóor ókkol kobza gorédde, ar héngilla Bormar hókumot military torfóttun búthor modé zitibálla buli beca beci larái ókkol goríbo dé, iínor babote kissú Bangladecór kemor babote yó onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé 2017 lótiyoré Bormar military ókkolé añárar Rohingya koumor jan kurban ar héngilla jan hárai félaiyé, ar zaga zobinoré beca beci tará kobza goijjíl, manúic ókkol beca beci mari félaiyé dé, ar héngilla beca beci Rohingya ókkol begór ói giyé goi, besára boni giyé goi. Ar héngilla 12-13 lak manúic foijjonto Bangladecór modé refugee hísafe táka foredde, yiánoré yó zana giyé. Ar héngilla din niki 2024or modé, din niki héngilla terrorist Mog bagi ókkol, héngilla Bangladecór, Nepalor, Indiyar kissú Mog ókkol, ar héngilla din niki asé, itarar torfóttun héngilla Bormar modé wafes héngilla Bormar hókumot loiyoré larái gorí buli hoiyoré héngilla Rohingya ókkoloré aró bar beca beci besára ókkol banai félaiyé dé, yiánor modé Rohingyar hálot ókkol aró dhoilla gorí félaiyonor zoriya Rohingya ókkol hána fina solafira goríte beca beci taráttun mojbur ói giyé goi. Ehón foijjonto Rohingya ókkoloré Mog bagiye hongilla gorí zulum gorédde, hongilla obaddac ói giyé dé Rohingya koumottún. Tará añárar decór modé añára táki nofarir hoilé, ematta oinno oinno decór héngilla kissú Mog ókkol Arkanot góli óri hókumot gorí faredde ói tákile, añára Rohingyattu háñs ar theng sairgát nái niki? Añára aijja beggúlun héngilla Bangladecót aiyóre héngilla sára loiyí, aijja añárar nizor decór yadgari fóra félaiyí, étolla añáráre Moge añárar zatittún hórak hom uiththé dé, añárar zati ducmon dé, dalal dé, yíanolla buliyóre añárar bútore aling, hásorot, inca ókkol héngilla táonor zoriya kissú kissú manúic ókkol Mog loi link tákonor zoriya beca diya Rohingya koumor héngilla bidir billa, héngilla tará oinno dhilla sistem ói giyói dé. Kiyólla hoilé añárar bútore iman beca beci kumzur, elóm beca beci táileyó kintu añárattún elóm táki baade yó añára elóm hásil din gorí, añárar decólla añára elóm íba añára kissú ki gorí nofarí, házir gorí nofarí. Aijja Mog bagiye honó elóm sára aijja zaga ókkol Arkanot góliyoré kobza gorí decót kanun solai farer. Añárattú yó héngilla, añárattú elómdar táki baade añára decór kanunoré nobuzír. Kiyólla hoilé dhoóñrgun, hodún dhoóñr dhoóñr ziín niki neta ókkol asé, itarar torfóttun héngilla ziín niki elómdar boinné dhoóñr activist ókkol káladde asé, itarar torfóttun mojbut gorí Mog bagi loi miliyóre wafes héngilla ham ókkol gorér, ar héngilla Rohingya koumor, ar héngilla decór kanun, ar héngilla tará ehón Mog bagi loi miliyóre añárar decór modé Rohingya koumoré héngilla zaladde furadde híinoré tarár torfóttun héngilla honókkan faisalanama tará neelaidde koumor muúntun dahái nofarér. Ar añárar Rohingya koumoré Mog bagir torfóttun héngilla zulum gorér, ar héngilla Mondu uddúa Busidongor hárittún beca beci héngilla zai zulum gorónor zoriya beca beci héngilla maradára gorédde Rohingya koum, ar héngilla beca beci Bangladecór modé wafes aizar goiddé, ar héngilla kissú kissú manúic ókkoloré héngilla zoñlor modé loizai loizai beca beci héngilla zai zulum ókkol gorér hoódde, yián uggúa Rohingya báiye añár hañsé riport ókkol diyé diyó zahana giyé. Ziyán niki Haindafara, yiánor modé tinnúa manúic foijjonto, hítar uggúar nam Nur Alom, ar uggúar nam Zahid Husen, ar uggúar nam Muhammod Taher, itará tinnúa manúicoré Mog bagir torfóttun loigiyé goi, loizaiyóre hítararé becá-becí héngilla Zai zulum goríyoré, maa bafor hañsé tilifún goráiyoré, Bormá thiañ 40 lak thiañ dóre uddár hoódde yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Becadi ar éngilla kissú Ruáingga ókkoloré, éngilla behosúri manúic ziín asé, iínoré hóraf manúicor lis asé buli hoiyóre yó, becá-becí héngilla thiañ foicá ókkol dohól gorédde yiánoré yó kissú báiyainde añárár hañsé riport ókkol goijjé. Ar éngilla ziyán néki, héngilla Hómmura fara, ar éngilla Rohingya dong, becadi ar éngilla Sindong, ar éngilla Dabburi cong, iínor modé kissú manúic ókkol héngilla ziyata ziyata zor gorái diyé dé héngilla manúic ókkolor kissú sabos fottor ókkol ehón duniyai social midiyar modé kissú gúredde asé. Añára Ruáingga koumor hálot ebela buzíso, añára kiyólla hoilé añárar ziín néki manúic ókkol Mog bagiye hongilla gorí añárar zatiré zulúm goijjé dé, hongilla gorí foñté gañçe morolla bóliyoré héngilla háñçi iddó nofaredde, héngilla hodún añára insán, añára aijja dhoóñr dhoóñr organization goríyoré, añára organization goillé duniyar modé honótto dec loi nofaré. Organization uba dorhar, Arkanot góliyoré ham goré dé híba dorhar, íba óilde organization. Añáráttu honó organizationor honó wajá nái. Añáráttu organizationor kiyólla lager, añáráttu kemor bútore, añára hodún oinno decór gorba, añára tarár eçe héngilla group goríyoré, organization goríyoré, añáráttu honókkán faida nái. Kiyólla hoilé añáráttu Bangladecór modé ekkán be añárár mosúd, añára ziín néki Ruáinggar youth ókkol, añáráttun elóm ókkol hásil gora foribó, ar añáráttun training ókkol luwa foribó, zana foribó, ar iínor babote añáráttu ham gora foredde. Añárar decólla, añáráre Bangladece ar hoto modot goríbo, ar hoto sára dibo. Kiyólla hoilé ítarattú yó añára ítarar ofomani gorír, ítarar naforot gorír, Bangladecór sorharor, Bangladecór pablikor, añára ítarar gibot gorír, ítara añáráre zaga nodito, añáráre táibolla zaga nodito, añára tákitam de hoçé, añára zaiyóre sára loitam de hoçé. Tuáñra íngilla Bangladecólla bóliyoré tuáñra ziíne néki íngilla borgumar gorór, tuáñra honóttot bon goró, Bangladece saitó bóli añáráre baijjai duñrai di faitto nodedde kiyólla, añára mozolum de, añára genocide háiye de hodún kom de, yiánolla bóli añáráre Bangladece héngilla becá-becí modot ókkol, sára ókkol dedde, yiánoré monot raká foribó kiyamotor maçor modé foijjonto. Yar baade military torfóttun muúmikká ziín néki héngilla tará búçor modé Bormar Min Aung Hlaing hoóde íbaye héngilla búçor modé ziti faribólla bóliyoré hókumot héngilla ar zonor hátot zaito nodibólla bóliyoré héngilla Bormar Min Aung Hlainge héngilla háit kinnán foijjonto héngilla cóor odda Mrure ítarar torfóttun becá-becí operation ókkol solaibó. Ar héçe bútore héngilla becá-becí manúic ókkoloré húciyari diyé de, ze zeddúr fare héddúr héngilla húciyari táibolla bóliyoré héngilla Cang, Kecang modé, Erawaddi modé, Mandalay modé, héngilla Mogwi Dam modé, ar héngilla Sagan Dam modé, ar Kaya Preni modé, Mondu Rasidong, ar héngilla Busidong, becá-becí héngilla cóor ókkolor modé héngilla becá-becí military torfóttun dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, ar héngilla becá-becí héngilla cába ókkol, ar héngilla hátiyar ókkol solaibó, ar héçe bútore Mog moroni yó nosaibó, Musolman moroni yó nosaibó, ar becá-becí héngilla manúic ókkol moribó de yíanolla bóli, becá-becí héngilla decór, decóitta manúic ókkolor hána fina bon ói zaibógoi, ar héngilla becá-becí manúic ókkol tofolik faibó, ar héngilla ziín néki Rengu modé aijja héngilla KNLA zibá asé, ibár torfóttun Bormar Min Aung Hlaingolla bóliyoré ítare héngilla becá-becí operation ókkol ítare héngilla cába maijjé, héçe bútore héngilla Min Aung Hlaing dóre loon nofa, ar héngilla hítarar kissú family ttu kissú manúic ókkol, Mog ókkol mora giyé de yíano kissú uggúa midiyar modé, CDN or modé leikké de héntu zanai giyé. Ar héngilla íbattu KNLA hoóde íbaye Bormar Min Aung Hlaingor opposite group de hítararé operation ókkol solaiyé de yíanoré yó zanai giyé. Ar héngilla decóitta manúic ókkololla bóliyoré Bormar hókumote becá-becí héngilla criminal gorér, ar héngilla decóitta ókkol zodi Bormar hókumotolla bóliyoré oinno dhílla system ókkol búçor modé, búçor babote honókkán mosúd plan goittó saádde ói tákile ítare sáte sáte ziyól dibó, ar ítare sáte sáte guli gorí, ar ítare fáñci diyoré mari félaibó hoiyé de, yíano military midiyar modé lekédde yíanoré yó zanai giyé. Ar héngilla Bormar hókumotolla bóliyoré héngilla ICC modé héngilla Bormar búçor modé ziti faribólla bóliyoré, ar héngilla ítarar zibá néki ukil asé, ibáye ham ókkol gorí aiyédde yíanoré yó zanai giyé. Ar héngilla Amerikane héngilla Bormare héngilla becadi ar héngilla zendilla enzam ókkol diyóre aiccé, ar íngilla Bormar hódiyan íngilla Amerikanor kobzar bútottu etolla bóliyóre, híngilla becá bicí íngilla Amerikane híngilla Bormare wafes híngilla enzam ókkol diyóre aiccé. Ehón becá bicí Arkanor hálot íngilla muúmikká becá bicí hóraf óit fare. Ar kiyólla hoilé Bormar militariye híngilla becá bicí cába solailé, híngilla operecon ókkol solailé, decóittalla bóliyóre becá bicí luksan ói fare dé, yiánoré yó kessú siyasi goré dé, híngilla malumat buzá za dé, yiánoré kessú midiyattún híngilla tulí ané dé héntu zanai giyé. Ar yar bade ziín niki híngilla Aung San Suu Kyi zibá asé, hibáre híngilla ziyólottún híngilla búthor modé zodi híba tíyai nofaré dé óile, búthor agottú zodi híngilla neelai nodé dé ói tákile, decóitta manúic ókkol becá bicí mora óibo dé, yiánoré yó becá bicí bába sinta goré dé kessú manúic ókkole dhoóñr dhoóñr midiya ókkol Twitteror modé lekíyé dé, yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar bade híngilla NUG torfóttu dá PDF or torfóttu Bormar hókumotor uldha híngilla tíyaiyé, ar híngilla Bormar hókumotoré híngilla becadi ar híngilla operecon ókkol becá bicí mara dára goríbou, ar híngilla tarár torfóttun híngilla búthor modé tará hissá loibou, ar híngilla tará hissá loi nofaré dé tákile Bormar modé bút óito nodibóu dé, yiánoré kessú híngilla NUG r president ókkole híngilla duniyairé hoódde yiánoré yó zanai giyé. Ar yar bade híngilla becá bicí Bangladecór modé híngilla kessú Ruáingga ókkol híngilla ziín niki ehón Bangladecór modé farár, ítarattún becá bicí foñté gaçi, ar híngilla kessú dhalar ókkole, ar becadi ar kessú híngilla kemor bútore dhalar Mog bagi loiyóre taalukot goré dé híngilla kessú dhalar ókkol Bangladecór modé foóñsai dir buli hoiyóre híngilla kessú Ruáingga fañs femilittún, Busidongottú aiccé dé manúic iínottún becadi ar híngilla ek femilir fisé Bangla thiañ 12 lak thiañr dóre híngilla uddárer, ar híngilla manúic iínottún hái nofaré, loi nofariyóre Bormáttu wafe Bangladecót sára lobolla aizar goiddé hé thaimor modé kessú dhalar ókkole kidnap goríyóre híngilla tarattún ek femilir fisé 12 lak thiañr dóre Bangla thiañ magedde, yiáno uggúa Ruáingga báiye añárar TV newsor modé hóbor zanaiyé. Ar híngilla kemor bútore híngilla UNHCR or torfóttun kemor bútore zetará niki híngilla racon bottor híngilla ziín niki far, itaráre híngilla racon bottor homai dibolla buliyóre híngilla 12 dholarottún híngilla 4 dholar foijjonto homai félaibou, ar híngilla 8 dholar foijjonto kemor manúic ókkolore dibou buli UNHCR or torfóttun híngilla update ekkán diyé dé yiánoré yó zanai giyé. Ar yar bade híngilla kemor bútore híngilla Fortify Rights or zimmadar ekzone kemor malumat goijjé dé héçe bútore kemor modé sontarac ókkol barónor zoriya, becadi ar kidnapper ókkol barónor zoriya becá bicí manúic ókkol dóri loi zargói, becá bicí manúic ókkol mari féledde yiánoré Fortify Rights or zimmadaror torfóttun híngilla suicide goríyore, híngilla malumat goríyore loffa giyé dé híngilla kemor bútore zibá niki APBn fulic asé, itaráre híngilla kemottú laribóu, ar éçe bútore army foijjonto híngilla kemor bútore ítara hókumot ar híngilla solaibóu, ar ítara cóba maribóu dé héçe bútore ziín niki hóraf manúic ókkol kemor bútore loffa dói tákile ítararé cáñte cáñte action loibolla buliyóre armyr commander ekzone tará Twitter account-or modé officially híntun hoiyé dé héntu zanai giyé. Ar híngilla kemor bútore honóggua manúic zodi híngilla kemor bútore criminal ze honóggua maincé zodi goijjé dé ói tákile armyr torfóttu cáñte cáñte ítare guli goríbolla buliyóre order ókkol goijjé dé yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar kemor manúic ókkolore zetará niki guruf ókkol gorédde asé, ítara zodi becadiya kessú pablikor uore honókkán zodi mamala gótona goijjé dé ói tákile armyr torfóttun híngilla becá bicí taráre action loibolla buliyóre híngilla kemor head mazi ókkol, mazi ókkolore húñciyari diyé dé yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé dé yíanolla becá bicí cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page oré yó follow goríba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.